Maini gimin dam komiaha? Gipinoniko cha·ue ra·pagipa gue. An·chingni ia Indian market-ona alturiri sokbaani gimin. Saoba iako dam komi man·ode an·chingniko dam bate ra·kenma. Badinggipa chewalgipa. Gipinoniko 2000 man·ode an·chingoniko 5000 ra·genma. Gipinoniko 3000 man·ode an·chingoniko 6000 ra·genma. Darangba business indake ka·jawa. Indide, ia dam komiani a·selara mai ong·ana? Nitimgiparang name nitimengama? An·tangtangni daitoko name ka·engama? Chingaba nitimenga. An·ching politics-o dolgni donga. Sorkariko rikna gita jensalo an·ching vote on·e watata. Ino election-ni ja·mano, result-ni ja·mano, mandate ine agana, mo bil on·gipa. Ia sorkariko rikna mandate on·a. Uni gimin meli nangrimiba ong·kan ba absolute majority man·eba ong·kan sorkariko rikgipa dolsa donggen, dolsade opposition-o. Ia dolgnini duty donga. Nitimgipa. Ong·gijako dakako nikrikode, uko niamo pangchake, mikragatgipa, beng·gipa, kenatgipa. Uni gimin, an·chingba opposition-o dongani gimin, angaba opposition-o dongani gimin, an·ching an·chingni duty-ko ka·na nanggen. Sorkariko, an·tangni daitoko ka·gija, manderangna neng·nikaniko sokbatenga ong·ode, inode, niari dongode, injustice ine agana. Injustice, discrimination, exploitation, oppression, maikode mingangbo mingruruangaibo. Sinjetani, sinchepani, namrengani, iara maini gimin, sao maiko dakgen ia? Ia katta ong·enga. Sao maiko dakgen ingipa katta ong·baenga. Anga mijarangba agana, da·skariba agana. Sorkariko chalaina gita, election-ni ja·mano sorkariko rikgiparangna kra gita somoi on·a, nichengna. Kakket ong·e ka·engama, ka·jaengama? On·gimin bilko name kakket ong·e jakkalengama, jatna aro a·songna je kamrangko ka·na nangenga, je niamo pangchake jatna dingtangmancha ra·bianirang sokbagnioniko naljokatna gita an·tangni daitoko chu·sokatenga, iarangko dakengama dakjaenga, nitimna. Bang·a changon manderangni gueko smuggling ka·baengana ine knani ja·mano action ra·ama ra·jani senge senge nioara action ra·ani kattade chel·a, batsa batruruaenga, batsa batruruaenga. Uni gimin, jensalo ia namgijagipa kamrangko ka·e, ino bak rengchi man·na gita manderangko aro okame okame ong·gija kamko ka·ruruanga, namgijagipa bang·batgnok. Aro namgijagipade bang·gijan namgipakode sinjetna man·ane. Maina namgipade bang·batnaba donga. Indiba namgijagipara misilgija bilrangko jakkala. Da·alo, anga iako ta·rake dakdilna nangani ortoara mai ong·ahana. Jemangnan bilko on·aha, daitoko on·aha niamo pangchake, uamang dakgen ine chanchiachim, indiba dakjaenga. Dakjaengani proof donga. Dakjaenga aro dakjawa. Aro dakgipakoba bon ka·enga. Da·sio agangimin gita, dingtang dingtang district-rango manderang re·ange complain ka·aha. Da·ode complain ka·ako man·ani ja·mano mitam officer-rangde an·tangni duty-ko ma·sie uiemina kam ka·aha. An·chingni ia North Garo Hills-ni DC, Miss Mitali Chandra IAS, mijamang DC ong·anggipa. Complain-rangko man·ani ja·mano bia office order on·jok. Mai dakgipa bilo pangchake order-ko on·ahana? Deputy Commissioner. Niamo pangchake bisongna magisterial power-ko on·a. Uni gimin district magistrate-ni power-koba DC-na on·ane. Uni gimin bini order sign ka·gipaode Miss Mitali Chandra IAS, District Magistrate, North Garo Hills District, Resubelpara. Magistrate-saba mo. Magistrate-de order on·jokode, minister-ba manina nanggen, gimikan manina nanggen, magistrate-a. Sawa bil on·engana? Magistrate-nara niam. Niam gimikna bate dal·batana.